munyama tutanyamira siye nduya tukuranga nenda mwamu nyule umusikali chushwa mungarongoro uyu mwabo Stephen Moses Nolina umina asikamura umwana bwagura kinyole kegima bono twasiririe taya umina asikamura umwana bwagura kinyole kegima bono twasiririe taya yabajanda bagusi andurubi bamakini amono mumina ya Francis Kano mwana Junior makini mangalitongo ora usupira ba ungale ya kaiburwa kina mona pyendonge soma kenya kule maliera gakura ungale ya kaiburwa kina mona pyendonge soma kenya kule maliera gakura oigamone sekonde lya gakura boronge usi haile sia kagenda Mombasa kamenya matuka makaka gende college kiganjo polisi college ya Sobonya nyimbo ungale college ya kuraga jakigasi inoti instant loki jogyo na moro anyora entrance faga tumwa kometi aiga sotige ya koliga siboronge anyoma omusubati yukabeti ke mundo esa kabaseze ni abakanyoro mwana anyoma omusubati yukabeti ke mundo esa kabaseze ni abakanyoro mwana amutikite na mulenda ole ndugu yangu Moses Yongoro so mwana uminogo sila abensere ungale agaswa kurwara buna malaria ngaki yale tamatofali agache nyumba ungale agaswa kurwara buna malaria ngaki yale tamatofali agache nyumba muti ugaswa kumwatia tali kurara ukwatwa ebi uno mubira mono bokendu itini nyagitali na tenwe kya kagenda alia Nairobi Kenya tosipito tabwena akairwa mbagatekera sinya lya memolio ugoikatali sirina dizagasira umwakutisa ina tizayaro kutoba atiga omurwi yukabitya monu mwana murama mumwa bakalira na magombo abana bamwe wikabono bakumwiba ebororo mungarutali gujaya mundo ende munyulinga tatu mwabo yakwete ebororo mungarutali gujaya mundo ende munyulinga tatu mwabo yakwete mayiyata ensina berenga mundu yangu ole sanu mumina sikamuraso kusiri umwana umutangi oikonyoro birita yuli buja wokonya ana bamwe abo buna Moses Yongoro bakalirekerage amona naumiro bina amona umwana mungale Brian Junior mungale egasinenga mundu yangu inaruminya peni samalira gatema kumuruwanirira lakini pole okoyo yegeke ochungo nabatemete kumurusia inga morete na yobi ya mwiri nyagetali akite na mokonya ndugu yangu bebaka kombo itaxi akamurusi nyumba pole ndugu yangu pepe anto bamino baelile oiranga ngotera ngambuagura pole ndugu yangu naona asiti umungina sidia mungino kansebiye ono bwana mbwati tibuagi wa mungu na James nyako akatema kule rangi na rumi kusina mokonya wapi Evani simaruanga nyauma GTI girigiri amona apeli popo nkwinyi grani sinakuru aba mwana bamu abosubira nyauma ikonge Joffrey yugamba mungu ngego stage nikajarana yondo kinyosi yaramba Jackson oigo nyabikomu James achuo galibo kebabe mkombosi Mombasa Caroline Nyabuke Music Store Aukayole Oneli Chikaseti Douglas Thomas Mose Uja Kinyosi ya South B Bernard Mubaga Eric Biragwe Electronics Tony Kebaso Mokokoti umwabo James Nyakoe Ya kumeti na rumi ara irense Wa Umungu wana Evans Yukemwa Amona Kuamboka
mwaka Nakuru. Gladys Mama Diana Kirwanda Music Studio tona likisaga seti ya Nakuru. Umwane moso amos moso minyende amona alifayo moso miatuya Kirwanda. Sinengo mundu yangu Steven Nyasimi amono murugyo evari ni mugwa chemist ya gwekerenyo problem. Oneli ya Mario gasi jire ndonge ndoje ngambu yoto lengete. Wa sinengo mundu yangu Tinkwebo mongina Robina Kirera Orwalia Bugita Ojali amona John Omari Omulenda Suneka aina marafiki yabo Steve amona Emolo bana baminto gabono na wako te bamba iga Tinkwe bajasi nyamonge mbiru yobuanga ole ndugu yangu asokusiria mamu mino okoranga Nyasaye naro namanyete na kimuramenye ubotangire mejano yani mochukuru nyako sata ole ndugu